弟兄姐妹们，今天我们要开始下午的祷告会。Saudara-saudara sekalian, hari ini kita akan memulai kebaktian doa dwi bahasa. 我们一起默祷。Mari kita menenangkan hati. 圣经说，你们祈求就给你们，寻找就寻见，叩门就给你们开门。因为凡祈求的就得着，寻找的就寻见，叩门的就给他开门。Alkitab mengatakan, mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Karena setiap orang yang meminta, menerima, dan setiap orang yang mencari, mendapat, dan setiap orang yang mengetok, baginya pintu dibukakan. 我们一起唱诗第一首。Mari kita bersama menyanyi pujian nomor satu. 我们现在一起祷告。Mari saat ini kita sama-sama berdoa. 亲爱的天父，我们满心感谢你。Bapa di surga, kami menaikkan puji syukur. 给我们权力来到你的施恩宝座面前。Memberikan kepada kami kuasa untuk datang ke hadiratmu. 使我们可以蒙恩惠的连续做随时的帮助。Sehingga kami mendapatkan anugerah dan juga pertolongan dari Tuhan. 我们现在大家一起来到你的面前。Tuhan, saat ini kami datang ke hadiratmu. 恳求你的灵指教我们。Kiranya Roh Kudus memimpin kami. 使我们照做你的旨意来祷告。Sehingga kami boleh berdoa menurut kehendakmu. 主啊，恳求你给我们爱心。Tuhan berilah kepada kami kasih, 使我们想念许多需要的弟兄姐妹们, sehingga kami boleh memikirkan saudara-saudara kami. 主啊, 我们用爱心为他们代求, sehingga kami boleh dengan kasih mendoakan mereka. 让我们的代求成为他们的祝福. Kiranya doa syafaat kami boleh menjadi berkat bagi mereka. 也给我们信心等候仰望你. Berikan kepada kami iman untuk menanti kepada Engkau. 因为你应许我们说祈求就给你们
答应. Karena engkau pernah berjanji barang siapa yang meminta maka akan diberikan. 寻找就可以寻见. Yang mencari maka akan diberikan. 叩门就给我们开门. Yang mengetuk maka akan dibukakan pintu. 主啊，愿这个应许成就在我们的祷告上. Kiranya janjimu boleh bersama-sama dengan kami. 我们恳求你引导这个祷告会. Kiranya Tuhan pimpin kebaktian doa hari ini. 每一个节目都有你的指教. Kiranya setiap acara Roh Kudus yang mengajarkan pada kami. Bung Yesus Kristus de Senming. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. 现在我们唱诗圣颂 212 首. Saat ini. 进福世家. Saat ini kita menyanyikan nomor 2 yaitu dekat salibnya. Sebelum kita masuk dalam doa, mari kita minta doa penyesalan. Ya. 大家一起祷告. Mari kita sama-sama berdoa. 亲爱的天父, 我们还没有为别人代求的时候, 主啊，我们怕我们的罪 使我们的祷告因你搁浅 所以在这个时候 愿你光照我们 使我们看到自己在心思意念 在我们的行为上 在我们过去的许多事情上 若是得罪人 得罪你的地方 主啊求你就在这个时候 用你的宝血洁净 涂抹我们 使我们守戒心清 配的来为别人代求 我们相信 相信你的应许 奉耶稣基督的圣名 阿们 圣经说 我们若认自己的罪 上帝是信实的 是公义的 必要赦免我们的罪 洗净我们一切的不义 Firman Tuhan mengatakan jika kita mengaku dosa kita maka ia adalah setia dan adil sehingga ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. 现在我们继续唱诗圣颂 492 首 审计献明. Mari kita menyanyikan pujian nomor 492 Mujizat itu nyata. Just let me take you.
现在我们要请周永永传道讲道。Saatnya penginjil Ibu Yung Yung akan membawakan firman. 请邱直接传道翻译。Dan penginjil Dani Kurniawan yang akan menerjemahkannya. Shalom Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan. 주님의칭혜弟兄姐妹们平安。Kita bersyukur kalau malam hari ini kita boleh kembali berkumpul untuk bersama-sama berdoa. 我们感谢神，今天晚上我们能够再次集聚来祷告。Secara khusus kita juga diberikan kesempatan untuk merenungkan firman Tuhan. 这时候我们要一同来思想你的话。Mari sebelum kita membaca dan merenungkan firman Tuhan, kita akan masuk dalam doa. 我们还没有读经分享之前，我们先来祷告。Bapa yang di surga, terima kasih untuk waktu ini. 我们在天上的父，我们为这段时间向您献上感谢。Sebentar kami akan membaca firman-Mu dan merenungkannya bersama-sama. 我们要来读并思想你的话。Urapi kedua hamba-Mu supaya kami boleh menjadi alat yang berguna di tangan Tuhan. 求你高牧你两位仆人，好让我们能够在你手中成为一个可用的器皿。Dan Engkau bekerja dengan Roh Kudus-Mu supaya setiap kami boleh diberkati melalui firman Tuhan. 求你圣灵在我们当中中动工，好让我们每个人从你话语中得着帮助。Terima kasih Tuhan, dengar doa kami. 谢谢你，求你听我们祷告。Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉主耶稣基督的名，我们祷告。Amin. Amin. Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan, malam hari ini kita akan merenungkan satu tema yaitu hamba seorang perwira disembuhkan. 弟兄姐妹们，我们今天要思想的题目叫做一个这个罗马兵丁的仆人得着权利。Saudara, kalau kita tahu bahwa berdoa bukanlah hal yang asing bagi orang percaya atau bagi orang Kristen. 对于我们基督徒来说，祷告不是一件很陌生的事。Banyak anak-anak yang lahir dalam keluarga Kristen sejak kecil sudah diajarkan bagaimana berdoa. 很多小孩子在基督徒的家庭出生，从小已经知道怎么样祷告。Mulai dari kata-kata yang sangat simpel, doa yang pendek, mereka diajarkan untuk berdoa. 从非常简单的祷告词，他们学习祷告。Namun setelah anak itu menjadi remaja, bahkan menjadi dewasa. 这个孩子成长以后成为一个成人。Apakah mereka masih tetap berdoa? 是不是他们还仍旧祷告呢？Apakah doa merupakan sesuatu hal yang sangat penting di dalam kehidupan seorang yang percaya? 是不是在一个相信主的人身上，祷告是一个很重要的事吗？ Banyak orang yang mengaku dirinya orang Kristen atau orang percaya. 很多人承认他们是一个相信耶稣的人。Tetapi di dalam kehidupannya setiap hari mereka itu tidak berdoa. 但是在他们的日常生活里面，他们不祷告。Bahkan ada yang mengatakan yang paling penting kita tuh berusaha, kita tuh berjuang, bukan cuma berdoa. 他们说，人生最重要的是在哪里奋斗，而不是祷告。Dan ada orang yang jarang berdoa. 有些人很少祷告。Kenapa? 为什么呢？ Dia katakan sering lupa, kalau ingat aja saya pasti berdoa. 他们说，他们时常忘记，如果记得就祷告。Atau terlalu sibuk kalau ada waktu saya berdoa. 我这太忙，如果有时间我才祷告。Dan ada juga yang jujur mengatakan, ah saya jarang berdoa. Kalau lagi butuh saja saya berdoa. 有些人很诚实的回答说，如果我需要的时候我才祷告。Jadi berapa banyak orang di dalam kehidupan seorang Kristen itu dia berdoa? 有多少的人在他的人生里面他祷告呢？Nah, saudara, kenapa orang-orang itu kehidupan doanya demikian? 为什么这些人他们的祷告生活是如此呢？ Mungkin orang-orang itu belum pernah mengalami betapa indahnya kehidupan seorang yang berdoa. 他们可能还没有经历到一个祷告的人他生命的美好。Dan mereka tidak pernah juga mungkin mengalami kuasa doa begitu dahsyat.他们也没有经历到
祷告是那么的有力量。Dan mereka tidak melihat bagaimana Tuhan sebenarnya bekerja ketika kita berdoa. 他们也没有看到什么样上帝在我们祷告之中为我们做工。Jadi saudara, pada malam hari ini kita akan mengevaluasi mengenai kehidupan doa kita. 所以弟兄姐妹们，我们这时候要一同来检讨我们祷告的生活。Bagaimana kehidupan doa Anda saat ini? 我们的祷告生活如今是如何呢？ Mari kita membaca dari Matius 8 ayat 5 sampai 13. 我们要来一同看圣经。马太福音第八章第五到第三节。Saya akan membacakannya bagi Bapak Ibu sekalian. Matius 8 ayat 5 hingga ayat yang ke-13. Ketika Yesus masuk ke Kapernaum, datanglah seorang perwira mendapatkan dia dan memohon kepadanya, Tuan, hambaku terbaring di rumah karena sakit lumpuh dan ia sangat menderita. Yesus berkata kepadanya, aku akan datang menyembuhkannya. Tetapi jawab perwira itu kepadanya, Tuan, aku tidak layak menerima Tuan di dalam rumahku. Katakan saja sepatah kata, maka hambaku itu akan sembuh. Sebab aku sendiri seorang bawahan, dan di bawahku ada pula prajurit. Jika aku berkata kepada salah seorang prajurit itu, pergi, maka ia pergi. Dan kepada seorang lagi, datang, maka ia datang. Ataupun kepada hambaku, kerjakanlah ini, maka ia mengerjakannya. Setelah Yesus mendengar hal itu, heranlah ia dan berkata kepada mereka yang mengikutinya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya iman sebesar ini tidak pernah aku jumpai pada seorang pun di antara orang Israel. Aku berkata kepadamu, banyak orang akan datang dari timur dan barat dan duduk makan bersama-sama dengan Abraham, Ishak dan Yakub di dalam kerajaan surga. Sedangkan anak-anak kerajaan itu akan dicampakkan ke dalam kegelapan yang paling gelap, di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Lalu Yesus berkata kepada perwira itu, pulanglah dan jadilah kepadamu seperti yang engkau percaya. Maka pada saat itu juga sembuhlah hambanya. Matai Fuin di pacang di utau di sesanjie. Yesus jingliao za bai nung yu ike ming bai fu zang qian lai dui ta suo. Zua, wo de pu ren fan tan fang bing tan zai jia li shen shi tong ku. Yesus suo, wo qi yi zi ta. Bai fu zang hui ta suo, Zua, ni dao wo shi xia, wo bu gan dang. Zi yao ni suo yi ji hua, wo de pu ren jiu bi hao le. Yin wei wo zai ren de qian xia, ye you bing zai wo yi xia. Dui na zhe ge suo qi, ta jiu qi, dui na ge suo lai, ta jiu lai. Dui wo de pu ren suo, ni zuo zhe shi, ta jiu qi zuo. Yesus 听见就稀奇，对跟从的人说，我实在告诉你们，怎么大的信心，就是在以色列中我也没有遇见过。我又告诉你们，从中从西有许多人来，在天国里与亚伯拉罕、以撒、雅各一同作戏，唯有本国的子民仅被赶到外边黑暗里去，在那里必要哀哭切齿了。耶稣对百夫长说，你回去吧，照你的信心给你成全了，那是他的仆人就好了。Saudara, di dalam perikop yang kita baca tadi, kita mengenal ada seorang perwira Romawi. 刚才我们读的经文告诉我们有一个罗马的百夫长。Saudara, siapakah perwira Romawi ini? 弟兄姐妹，这个百夫长是什么呢？Dia adalah seorang yang mempunyai kedudukan, yang mempunyai jabatan di dalam bidang militer. Dia adalah di Roma, binting di menu, di Twitter. Dan di bawah dia itu ada 100 orang prajurit yang dia pimpin. Dia binting yang dia. Jadi di dalam kemiliteran Romawi itu dikatakan kumpulan prajurit itu dibentuk dalam satuan legion. Di Roma binting de
这个金人的这个规格里面有叫做千人的队伍。Satu legion itu terdiri dari 6.000 prajurit. 一个千人的队伍是有6000个兵丁。Dan 6.000 prajurit ini dipimpin oleh 60 perwira Romawi. 6000个人的兵丁有60个百夫长来带领。Dan inilah perwira Romawi, salah satunya mereka punya tugas untuk memimpin 100 orang prajurit. 这个百夫长就是其中这个，他以下有100个兵丁。Dan selanjutnya dia adalah orang Romawi, jadi dia bukan orang Yahudi dan bukan keturunan Abraham. 其实他是一个罗马人，而不是亚伯拉罕的子孙。Jadi bagi orang Israel atau Yahudi, dia adalah orang kafir. 对以色列人来说，他是一个外邦人。Dan yang ketiga, dia adalah penjajah dari bangsa Yahudi. 第三，他是一个以色列人的侵略者。Itulah sebabnya orang Yahudi tidak suka kepada orang Romawi. 所以以色列人他们不喜欢罗马人。Tetapi kita lihat di dalam cerita tadi bahwa ketika perwira Romawi ini berdoa dan mohon kepada Tuhan Yesus, Tuhan Yesus mengabulkan doanya. 所以从刚才我们所读的经文看到，这个罗马兵丁，罗马的百夫长，他向耶稣求一件事情。Kenapa Tuhan mengabulkan doa permohonan seorang perwira Romawi yang dibenci oleh orang Yahudi? 为什么耶稣要答应这个以色列人所震怒的罗马兵丁的要求呢？ Nah, saudara, kalau kita perhatikan cerita yang tadi kita baca, 弟兄姐妹，如果我们注意刚才我们所读的经文， dan kita bisa mendapatkan bahwa kenapa Tuhan mengabulkan doanya. 我们能够看到为什么耶稣能够应允这个百夫长的要求呢？ Pertama, karena perwira Romawi itu mempunyai iman yang besar kepada Tuhan Yesus. 首先就是这个百夫长，他对主耶稣有很大的信心。Dia minta Tuhan Yesus menyembuhkan hambanya ya, yang lumpuh dikatakan yang sangat menderita. 他首先要耶稣来医治他犯瘫痪病的仆人，是很痛苦的。Dan para penafsir mengatakan bahwa hambanya ini mempunyai berbagai macam penyakit dan terjadi komplikasi yang merusak ototnya dan organ tubuhnya. 很多解经家认为这个仆人他身上有很多的疾病，因此影响他身体的这个肋骨跟肌肉。Itulah sebabnya dia menjadi seorang yang lumpuh dan dia tidak bisa bergerak. 为这个缘故，他成为一个瘫痪的人，而且不能够行动。Bukan hanya lumpuh, dia katakan bahwa dia sangat-sangat menderita. 不但他瘫痪，而且说他是一个非常痛苦的人。Dr. Lukas di dalam Injil Lukas, ketika menceritakan kisah ini, dia katakan bahwa orang ini sakitnya sakit keras. 在路加福音，路加说这个仆人是犯很重的病的人。Bahkan dikatakan dia hampir mati.甚至说他要死了。Jadi saudara, seorang perwira Romawi yang punya kedudukan, yang punya jabatan, apakah tidak mungkin tidak bisa membawa hambanya untuk cari dokter yang terkenal? 所以这个罗马的百夫长他没有能力带他的仆人去找医生呢？ Sebenarnya dia punya kemampuan itu dan dia bisa melakukan itu. 其实他有这个能力，而且他能够做的。Tetapi dia percaya kepada Tuhan, pada kuasa Tuhan Yesus. 但是他却相信耶稣的能力。Bahwa Tuhan Yesus berkuasa untuk menyembuhkan hambanya yang sudah sakit parah dan hampir mati itu. 耶稣有这个权能能够医治这个差不多要病死的仆人。Dan yang kedua, dia percaya bahwa Tuhan Yesus itu bisa menyembuhkan hambanya itu dari jarak yang jauh.第二就是他认为耶稣能够从很远的地方医治他的仆人。Dia percaya bahwa kuasa Tuhan Yesus itu tidak dibatasi oleh jarak. 他相信耶稣能够医治远方的人。Jadi Tuhan Yesus tidak perlu datang ke rumahnya, tidak perlu bertemu hadapan muka dengan hambanya yang sakit itu. 所以耶稣不需要到他家里来见他那病的仆人。
Dan dia juga percaya bahwa kuasa Tuhan Yesus tidak dibatasi oleh cara. Dia juga percaya bahwa kuasa Tuhan Yesus tidak dibatasi oleh cara. 受这个方法来影响. Jadi tidak usah Tuhan Yesus itu melihat orang yang sakit lalu tangannya ditumpangkan atau dijama supaya dia sembuh. 所以耶稣不需要按手着来到那个病人抚摸他，让他得着痊愈. Dan dia berkata bahwa katakan saja sepatah kata. 所以他说 Ni jiang ji ji hua. Maka hambaku itu akan sembuh. Jadi dia percaya betul pada otoritas atau kuasa yang dimiliki oleh Tuhan Yesus. Ha, xiangxin Yesu de nengli. Ha you ziang de fangfa nenggou yizi. Jadi dia mempunyai iman yang luar biasa besar kepada Tuhan Yesus. Jadi dia mempunyai iman yang luar biasa besar kepada Tuhan Yesus. Itulah sebabnya Tuhan Yesus menjadi heran. Dan Tuhan Yesus berkata kepada orang-orang yang ada di situ, dikatakan, sesungguhnya iman sebesar ini tidak pernah aku jumpai pada seorang pun di antara orang Israel. Jadi saudara, Tuhan Yesus sendiri mengatakan bahwa perwira Romawi ini mempunyai iman yang besar. Jadi saudara, itu sebabnya Tuhan mendengar dan mengabulkan doanya. Dan di dalam surat Yakobus pasal 5 ayat 15a. Di Yakobus 5:15. Di situ ada satu ayat yang mengatakan doa yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang sakit itu dan Tuhan akan membangunkan dia. Yakobus 5:15这样说，出于信心的祈祷要救病那病人，就必叫他起来。 Jadi sini jelas sekali ketika kita berdoa dengan iman. Dikatakan bahwa Tuhan akan menyembuhkan orang sakit itu. Dan yang kedua yang kita bisa lihat dari perwira Romawi ini. Dia mempunyai kasih yang besar kepada sesama. Kalau tadi dia punya iman yang besar terhadap Tuhan Yesus, sekarang dia punya kasih yang besar kepada sesama. Saudara, pada zaman itu hamba, ya, itu seperti budak, ya, bukan seperti pegawai kita zaman sekarang atau asisten rumah tangga sekarang. 以前的那个仆人就是他们的奴隶，不像我们。 只收着员工或者我们家里的工人. Kalau pegawai sekarang atau asisten rumah tangga bekerja sama kita, ya, itu kita harus membayar salary atau upah kepadanya. 现在我们的工人，我们的职员，我们要付他的薪水. Dan mereka kalau tidak mendapatkan gaji atau salary yang cukup, mereka bisa menuntut. Karena ada undang-undang yang melindungi mereka. Nah, saudara, pada waktu itu hamba itu bukanlah demikian. Hamba itu dibeli di pasar budak dan menjadi seorang yang bekerja di rumah kita. Karena ini pun sejak 努力在这个市场里面把它买回来，在家里成为他的仆人。 Jadi kita bisa milih ya, kita mau yang badannya tinggi besar, yang ototnya besar, yang kuat, supaya dia bisa bekerja yang berat-berat di rumah kita. 我们能够选择哪个很大身材的、有能力的，能够在我们家做哪些粗活。 Jadi kalau kita sudah beli, maka hamba itu menjadi milik kita. Dan kita boleh suruh dia bekerja dan tidak usah dibayar karena itu adalah milik kita. Jika kita membeli dia,
我们在家里叫他做什么，他应该为我们做，因为他是我们，属于我们，我们不与负担。Dan saudara, hamba itu akan bekerja seumur hidup. 这个仆人他要一生为我们工作。Kalau hamba itu menikah punya anak-anaknya juga menjadi anak kita. 如果他结婚，hamba kita. 他结婚了，他的儿女也是属于我们的。Jadi saudara, bahwa hamba itu tidak ada nilainya pada waktu itu. 所以可以说，这个仆人在那个时代是没有价值的。Nilainya itu sama dengan seperti barang yang kita beli. 这个仆人就好像我们买的东西一样。Atau lebih baik sedikit mungkin seperti ternak yang kita beli. 或者更好的说，就好像我们买的这个动物。Nah, kalau misalnya ternak itu punya anak, maka anak itu juga milik kita kan? 我们所养的这个动物，它的孩子也是属于我们的。Nah, demikianlah status kondisi hamba pada waktu itu. 这个那个时候，他的这个仆人，他的情况也是如此。Jadi hamba itu tidak ada nilainya, bukan apa-apa. 所以这个仆人他没有价值。Tetapi kita lihat bahwa perwira Romawi ini begitu mengasihi hambanya. 但是我们看这个罗马的百夫长，他那么爱他的仆人。Kalau dia tidak mengasihi, waduh ini saya beli dia itu supaya dia bekerja bantu saya. 如果他没有爱心，这个仆人是我买的，他一定为我工作。Nah, tapi sekarang dia sakit, dia tidak bisa bekerja. 现在他生病，他不能够工作。Merepotkan saja ya. 他麻烦了我。Lebih baik dibunuh saja. 把他杀了吧。Atau kita buang saja. 或者把他丢弃吧。Kita bisa beli lagi. 我能够再买新的。Tetapi perwira Romawi ini tidak demikian. 但是这个罗马的百夫长却不如此。Dia melihat hambanya yang sakit hatinya itu berbelas kasihan. 他看见这个罗马，他看见这个仆人，他就怜悯了他。Dan di dalam Lukas pasal 7 dikatakan bahwa hambanya ini sangat dihargai oleh tuannya. 在路加福音第七章说，这个罗马的百夫长那么的珍惜这个仆人。Jadi saudara, kita melihat luar biasa perwira Romawi ini. 所以我们看这个罗马的百夫长。是非常的特别。Dia mempunyai kasih kepada orang Yahudi ya, yang memandang dia sebagai orang kafir. 他看这个仆人，他以色列人看这个百夫长是一个外邦人。Jadi saudara-saudara, kenapa saya sebutkan tentang kasih yang berhubungan dengan doa? 弟兄姐妹，为什么我讲到这个？爱是跟祷告有关联呢? Sebab kalau orang tidak punya kasih, dia tidak akan berdoa bagi orang itu, betul? 因为如果一个人他没有对一个人的有爱，他不可能为他祷告。Jadi kalau kita punya kasih, kita baru mendoakan dia. 因为如果我们有爱，我们才为他祷告。Saudara, kasih itu kasih yang bagaimana? 弟兄姐妹，爱是怎么样的爱？Nah saudara, saya pada tanggal 17 Januari melihat satu berita ya di Kompas. 我在正月十七号从这个 Kompas 报纸看到一个新闻。Dikatakan ada seorang gadis bernama Rohana, ya, dia berusia 22 tahun, dia tinggal di Malaysia. 有一个叫做 Rohana 的女孩子，她22岁，住在马来西亚。Dia itu dilahirkan oleh ibunya yang adalah TKI ya, berasal dari Indonesia. Ibunya itu bekerja sebagai pembersih di satu sekolahan di Malaysia. 他的母亲是一个印尼的到外国的女工，她在一个学校工作。Waktu jadi perempuan ini ibunya menikah dengan orang laki-laki Malaysia. 这个女工跟这个马来西亚的人结婚。Dan akhirnya melahirkan anak ini yang bernama Rohana. 他就生了这个叫做 Rohana 的女儿。Tetapi ketika dia lahirkan anak ini, laki-laki itu melarikan diri dan tidak tahu kemana. 但是当他生了这个女儿以后，他的丈夫却跑了。Nah, ibu ini tidak bisa mempertahankan anaknya karena waktunya sudah habis dan dia harus pulang ke Indonesia. 这个女工她不能够继续
留在马来西亚，因为他的工作的签证已经到期了。Jadi ibunya itu waktu meninggalkan bayinya itu berumur 2 bulan dititipkan kepada seorang lausi, seorang guru TK. Ya. 所以他就把这个两个月大的女儿托付给一个在幼儿园做老师。Ya, namanya Chi Hoi Lan. 他叫做 Chi Hoi Lan. Dan tahu bahwa ibu ini atau guru ini membesarkan anak dari seorang pembantu selama 22 tahun. 所以他就把这个小女孩22年把她养大。Tapi setelah besar, ibu ini pikir dia sudah tua. Sedangkan anak ini belum jelas tentang status kewarganegaraannya. 当这个老师他年老的时候，他还不知道这个女孩子她的身份过去是什么。Itulah sebabnya dia berusaha memperjuangkan bagaimana supaya Rohana ini mendapatkan status warga negara Malaysia. 所以他就想办法让这个 Rohana 能够拿到马来西亚的国籍。Dia menghubungi seorang murid dia, mantan murid dia yang menjadi Dewan Perwakilan Rakyat. 他联络了他一位这个做国会会员的学生。Dan akhirnya kisahnya ini sangat mengharukan orang-orang di Malaysia. 所以这件事情让马来西亚许多人感到非常的受感动。Sampai Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob tergerak hatinya mau menolong orang ini. 而且马来西亚的总理想要帮助这个小女孩。Jadi saudara kita lihat bahwa kasih daripada ibu Chi Hoi Lan ini itu sangat menggerakkan banyak orang dan rela menolong akan Rohana. 所以我们能够看到这个戚慧兰姐妹，她对这个 Rohana 的爱让感动了许多的人。Demikian juga perwira Romawi ini kasihnya kepada hambanya itu menggerakkan hati daripada Tuhan Yesus untuk menyembuhkannya. 同样的，这个罗马的百夫长，他对他的仆人所做的感动了许多的人。Jadi perwira Romawi bukan hanya punya iman yang besar kepada Tuhan Yesus. 所以这个罗马百夫长他不但对耶稣有很大的信心。Dia juga mempunyai kasih yang besar terhadap sesama. 他对他周围的人有同样的爱。Matius pasal 5 ayat 44 mengatakan, Matius 5 章44节怎么说? Tuhan Yesus mengatakan, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. 这是耶稣告诉你们要爱你们的仇敌，为那逼迫你们的祷告。Bagi Tuhan Yesus, kalau kita betul-betul mengasihi musuh kita, kita akan berdoa bagi mereka. 对主耶稣来说，我们如果爱我们的仇敌，要为他们祷告。Jadi saudara, kalau kita betul-betul punya kasih kepada sesama, pasti kita rindu untuk mendoakan dia. 所以弟兄姐妹，若是我们对我们的四周围的人有爱，我们一定会为他祷告。Ya, yang ketiga yaitu perwira Romawi mempunyai sikap yang rendah hati di hadapan Tuhan Yesus. 第三点，我们看到这个罗马兵丁，他在耶稣面前有一个谦卑的心。Ayat 8 dikatakan, aku tidak layak menerima Tuhan di rumahku. 第八节说，我不配把你带到我的家。Di dalam Injil Lukas dikatakan bahwa dia merasa tidak layak untuk bertemu dengan Tuhan Yesus. 路加福音哪里记载，他认为他不配来见耶稣。Dan dia tidak layak juga untuk datang kepada Tuhan Yesus. 他也感觉到他不配来到耶稣面前。Kata tidak layak di sini itu sama seperti yang dipakai oleh Yohanes Pembaptis. 这个不配跟是约翰所用的词是一样。Yang dia seringkali mengatakan bahwa aku itu tidak layak membuka tali kasut Tuhan Yesus pun tidak layak. 他说我不配提耶稣的这个鞋带也不配。Itu menunjukkan kerendahan hati seseorang. 这就一表着一个谦卑人的心态。Di dalam Injil Lukas pasal yang ke-18,
在路加福音第十八章 Tuhan Yesus mengatakan ada dua orang yang berdoa di bait Allah. 耶稣说有两个人在圣殿里面祷告。Yang satu yaitu orang Farisi. 一个是法利赛人。Yang satu yaitu pemungut cukai. 另一个是这个税吏。Dan orang Farisi itu berdoa dengan sangat sombong membanggakan dirinya apa yang sudah dia lakukan. 这个法利赛人在神面前是那么的夸耀自己。Tetapi pemungut cukai itu sangat sedih dan dia memukul dirinya mohon belas kasihan Tuhan. 但是这个税吏在神面前捶着胸很谦卑的祷告。Lalu Tuhan Yesus katakan di antara dua itu pemungut cukailah yang pulang ke rumahnya dan sebagai orang yang dibenarkan oleh Tuhan. 就是说这个税吏他是一个被称义的人。Jadi artinya doa pemungut cukai inilah yang akhirnya dikabulkan oleh Tuhan. 所以说这个税吏的祷告是耶稣所应允的。Ya. Jadi saudara, kerendahan hati itu penting sekali. 所以弟兄姐妹，这个谦卑的心是那么的重要。Ketika kita datang berdoa, kita bukan perintahkan Tuhan untuk melakukan ini dan itu bagi kita. 当我们祷告之前，我们不是在哪里命令上帝要这样那样。Tapi kita merendahkan hati kita dan mohon kepada Tuhan. 但是我们却谦卑在耶稣面前向他祈求。Nah, ayat yang terakhir yang akan saya kutip yaitu di dalam Yakobus pasal 4 ayat 6b. 我接下来所要看的经文是雅各书第四章第六节下半节。Di sini dikatakan Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. 这里说神阻挡骄傲的人，神施恩给谦卑的人。Jadi saudara, ketika kita datang berdoa kepada Tuhan, kita perlu mempunyai sikap yang rendah hati. 所以弟兄姐妹，我们来祷告之前，我们要用谦卑的心。Jadi saudara, bagaimana kita mengaplikasikan firman Tuhan yang kita renungkan malam hari ini? 所以弟兄姐妹，我们要怎么样来把我们所听得到在我们的生活中实践出来？Yang pertama ingat, ketika kita berdoa, kita harus berdoa dengan iman kepada Tuhan. 首先我们要记得，我们要用信心在神面前祷告。Dan yang kedua, kita harus mempunyai kasih kepada sesama. 第二，我们就要有对四周围的人有一个爱。Dan yang ketiga, kita harus datang dengan kerendahan hati. 第三，就是我们要存谦卑的心来到神面前。Rendah hati, biar Tuhan yang bekerja. 让我们谦卑，让神自己来工作。Karena Tuhan yang lebih tahu apa yang terbaik bagi kita. 因为我们的上帝他更知道我们对我们最好的。Biarlah Tuhan menggenapi rencananya di dalam kehidupan kita. 让上帝面前在我们的生命当中成全他的计划。Jikalau kita berdoa dengan demikian, 如果我们用这样的方法祷告, Tuhan akan bekerja, 上帝要工作, dan kita akan mengalami betapa indahnya Tuhan itu. 我们要经历到上帝那么的美好。Dengan demikian kita rindu untuk selalu berdoa. 为这个缘故我们就渴慕时常祷告。Dan kita rindu untuk terus mengalami bagaimana Tuhan bekerja dalam hidup kita. 我们也渴慕上帝在我们的生命当中为我们工作。Melalui doa-doa yang kita panjatkan kepadanya. 接受我们向他献上的祷告。Amin. Amin. Mari kita berdoa. 我们一同祷告。Bapa yang di surga. 我们在天上的父。Tolonglah kami. 求你帮助我们。Supaya setiap kali kami berdoa. 所以当我们每一次祷告的时候。Kami boleh berdoa dengan benar. 我们能够正确的态度来祷告。Kami berdoa dengan hati yang percaya beriman penuh kepada Tuhan. 我们存一个相信谦卑的心来到你面前。Karena engkau Allah yang berdaulat. 因为你是那个全能的上帝。Allah yang maha kuasa. 是那个有能力的上帝。Tidak ada hal yang mustahil bagimu Tuhan. 在你没有难成的事。Dan tolong juga kami ketika kami berdoa, kami betul-betul mempunyai motivasi yaitu mengasihi sesama.
接下来要帮助我们, 让我们有一个很好的动机, bukan 就是我们爱我们四周的人。 Bukan punya motivasi atau personal agenda untuk mendatangkan keuntungan bagi diri kami sendiri. 不是我们想到自己个人的利益。 Tapi kami mau menjadi berkat Tuhan bagi orang-orang yang ada di sekitar kami. 但是我们要成为我们四周人的祝福。 Dan ajar kami juga untuk berdoa dengan kerendahan hati. 也教导我们从谦卑的心来祷告。 Sehingga biar Tuhan yang bekerja. 让你来为我们工作。 Karena Engkau tahu apa yang terbaik bagi kami. 因为你知道，你最清楚我们的需要。 Dan waktu Tuhan adalah waktu yang paling baik dan paling tepat. 因为你的时候是最美好的。 Terima kasih Tuhan. 谢谢你。 Dengar doa kami. 奉主耶稣基督的名。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 听我们的祷告。 Amin. Amin. 我们要开始代祷。 Mari kita mulai doa syafaat. 同样我们要为印尼 免受哪一些所谓社会的蜿蜒，还有名流，也跟外来的那一些人团体的议程合作的议程。那么目的是要分裂印尼的民族，控制印尼的自然资源。所以我们为这个事情迫切祷告。 Kita doakan agar Tuhan melindungi Indonesia dari agenda kelompok elit globalis yang bekerja sama dengan oknum elit lokal dengan tujuan agar mereka bisa menguasai sumber daya alam Indonesia dan membuat bangsa ini terpecah belah. Kita berdoa bersama. Tuhan, kami menyerahkan negara kami di tangan Tuhan, di mana saat ini mengalami banyak gejolak politik yang sangat serius sekali, di mana banyak pihak-pihak yang radikal maupun orang-orang yang akan memperkeranda negara ini sehingga negara kesatuan Indonesia bisa dipecahbelahkan. Tuhan, kiranya kami hanya menyerahkan negara ini di tangan Tuhan, yang Engkau Allah yang berdaulat, yang berkuasa atas negara ini. Engkau yang memberikan kepada pemerintahan saat ini, yaitu khususnya Presiden, supaya bisa mengadakan sesuatu kebijakan yang betul-betul menjaga negara ini, supaya negara ini tidak dikuasai oleh kuasa-kuasa yang jahat, kuasa-kuasa yang tidak menyenangkan, sehingga negara ini menjadi rusak. Tuhan, kami menyerahkan setiap anak-anak Tuhan juga yang berada di dalam pemerintahan, supaya mereka juga bagaimana dengan takut akan Tuhan, dengan berjalan di dalam yang benar, sehingga boleh membawa negara ini kepada negara yang lebih baik. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. 现在接下去, 我们要为印尼政府受到草案, 制定10项的衍生的法规, 就是 5项是总统的法规, 3项是政府的法规, 1项是总统令, 和1项国家首都特区负责人的法规, 求主使用这些可以治理百姓。 Selanjutnya kita akan mendoakan agar Tuhan berkati pembuatan 10 aturan turunan, yaitu 3 peraturan pemerintah, 5 peraturan presiden, 1 keputusan presiden, dan 1 peraturan kepala otorita IKN yang dikerjakan pemerintah setelah menerima naskah undang-undang ibu kota negara dari DPR. Ya, woman ichi tau kau. Tuhan, kami menyerahkan semua susunan aturan negara ini di dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan berkati pembuatan 10 aturan turunan, yaitu 3 PP, 5 PPres, dan juga 1 peraturan otoritas IKN ini yang dikerjakan pemerintah, supaya ketika ibu kota, pemindahan ibu kota negara ini tidak ada ke Kalimantan, Tuhan, supaya sungguh banyak orang-orang berumah 求你给他们智慧、能力、有魄力，把这个国家带到。
完善的地步，主啊，求你保守印尼，使这一些执政掌权者世世代代有敬畏你的心。我们求你让福音可以在这一个国家传开，使他们能够归向你，以至于他们的生活行为合乎你的心意。我们不能做什么，只有求你参守在这个国家里面，奉耶稣基督的圣名祷告，阿们。现在疫情蔓延的时候，所以在印尼这个入口处有检疫商业这些勾结一些的官员。那现在这个事情执法人员正在彻底的来调查，求主帮助他们能够除灭这一些贪污的行为。Selanjutnya kita akan doakan agar aparat penegak hukum mengusut tuntas dugaan keterlibatan sejumlah petugas dari berbagai tingkatan dalam permainan bisnis karantina di pintu-pintu masuk di Indonesia. Kiranya Tuhan. Woman ichi taukau. Kita berdoa. 亲爱的天父，我们看见疫情蔓延在各处，主啊，有一些的人利用这个危机，主啊，来得利。我们特别为印尼入口的一些地方，主啊，他们勾结地方的官员和只是各级的官员来赚更多的钱，不利益他们自己。主啊，求你怜悯这一件的事情，让这。一些检查的官员，他们能够彻底的清楚这一些事情，是我们看到主啊，这个疫情的艰难，不因为他们的贪污，显在更困难的当中。主啊，恳求你施恩，你揭露他们的恶，奉靠耶稣基督的圣名祷告，阿门。现在我们要为做拆船的施工祷告。Selanjutnya kita akan mendoakan untuk pelayanan misi. Kami Caiquan bukan Taiwan Kaohsiung de KFI 基金会跟台湾的树间的教会有合作。Saat ini kita akan doakan kerjasama Parosia Ministry dengan Yayasan Sosial KFI di Kaohsiung, di mana kita akan bekerja sama di Taiwan. 因为疫情的关系，所以上帝的仆人和知识宣教师坚贞的搬离受妨碍。Karena pandemi ini sehingga semua pengurusan visa hamba Tuhan yang melayani di sana terhambat. 所以我们为这件的事情祷告，求主开路。Maka kita akan mendoakan hal ini supaya Tuhan membuka jalan. Ya, 我们一起祷告。Mari kita bersama berdoa. Tuhan, kami juga mendoakan untuk manusia yang berusaha di mana banyak saat ini ada pengurusan masalah pengurusan visa para hamba Tuhan yang akan melayani di Taiwan Kaohsiung ini mendapat hambatan oleh karena pandemi. Biar Tuhan yang membuka jalan, yang memberikan segala cara yang baik sehingga surat menyebut surat ini bisa dibukakan secepatnya sehingga orang-orang di Taiwan yang sudah dipimpin mereka boleh terus dimenangkan oleh Tuhan. Tuhan kiranya juga memberikan kepada hamba-hamba Tuhan yang akan melayani di sana kesabaran dan juga mereka boleh taat bagaimana terus untuk menyaksikan kasih Tuhan dan memberikan satu berkat juga bagi orang-orang yang di Taiwan sehingga mereka boleh percaya pada Tuhan. Tuhan Yesus, 用祷告向你求，求你在这件事情上为我们成就一切。我们相信，主啊，若是你肯，你能，你也让你的仆人们可以到台湾去，继续跟那些教会合作，来把福音传开。我们祷告，奉主耶稣基督的圣名，阿门。现在我们继续唱诗，圣颂第一百首。Selanjutnya kita akan menyanyi pujian 100.
感谢上帝看顾农历新年庆祝的活动，即使在新冠病毒感染人数日益增长，我们仍然相信大能的上帝在做工，特别是向那还不认识神的家人显明。Bersyukur untuk penyertaan Tuhan dalam kebaktian perayaan Imlek. Meski dalam suasana COVID-19 yang semakin mengganas, kita tetap percaya kuasa Tuhan bekerja dan dinyatakan terutama kepada anggota keluarga yang belum mengenal Tuhan. Mari kita berdoa. 今天我是用华语来祷告。Bapa yang di surga, kami mengucapkan syukur atas segala penyertaan Tuhan, atas kebaktian perayaan Imlek berjalan dengan baik dan penuh dengan hikmat. Semua ini karena kasih Tuhan yang berkelimpahan, meski dalam suasana COVID-19 ini yang sedang melonjak, dengan percaya dan yakin, itu kuasa Tuhan yang bekerja dan sungguh dinyatakan, terutama juga kepada anggota keluarga yang belum percaya dan belum mengenal Tuhan. Dengan sungguh-sungguh Tuhan, dinyatakan kemuliaan Tuhan. Terima kasih Tuhan, semua anugerah-Mu yang besar. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat yang hidup, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Doakan para hamba Tuhan agar terus dipakai Tuhan dengan hikmat dan kuasanya untuk melayani setiap jemaat dan semangat membawa jiwa-jiwa baru bagi kemuliaannya. Juga doakan keluarga para hamba Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, kami mendoakan para hamba Tuhan supaya dengan talenta, hikmat, dan kebijaksanaannya yang dari Tuhan untuk bisa melayani setiap jemaat, bisa bertumbuh iman dengan teguh. Dan kami berdoa supaya semangat membawa jiwa-jiwa yang baru untuk kemuliaannya. Dan kami berdoa untuk keluarga-keluarga hamba-hamba Tuhan supaya diberi kesehatan, diberi hikmat untuk gerejanya ditinggikan, dimajukan dengan sungguh-sungguh di dalam Tuhan. Bapa yang tata kerajaan surga, kami bersyukur Tuhan semua karena kasih anugerah di dalam tangan Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat yang hidup. Amin. Doakan setiap jemaat agar terus bertumbuh dalam iman, setia dan bersaksi dimanapun berada bagi kemuliaannya. Juga mohon Tuhan terus berkati keluarga tiap jemaat dalam usaha, pekerjaan, dan studi. Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, puji syukur atas anugerah yang di dalam tangan Tuhan supaya terus bertumbuh imannya dan penuh ketaatan dan bersaksi menjadi terang dan garam di tengah dunia ini. Juga memohon kepada Tuhan supaya diberi usaha dan pekerjaan untuk memenuhi segala kebutuhannya dan diberi kesehatan dan diberikan kesehatan dan di dalam studi anak-anaknya. Tuhan benar-benar sungguh-sungguh Tuhan supaya anak-anak bisa belajar dengan cerdas, dengan baik melalui online, melalui apapun, dan Tuhan yang terus menyertai dan menolong. Bapa, terima kasih semua karena pertolongan di dalam Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat yang hidup. Amin. 这个时候我们要为会众打第三次疫苗能顺利的进行祷告。
也为经济困难和生病的会众祷告，求主施恩怜悯。 Doakan proses pelaksanaan vaksin booster untuk jemaat. Juga mohon Tuhan memberikan anugerah dan belas kasihan bagi para jemaat yang sedang kesulitan ekonomi dan yang sedang sakit. Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, puji dan syukur atas perpanjangan tangan Tuhan untuk Indonesia, proses pelaksanaan vaksin maupun booster, di mana kami juga mengucap syukur di mana jemaat yang sudah mendapat booster dari gereja, semua karena anugerah Tuhan dan penyertaan Tuhan. Bapa di surga, kami mendoakan juga bagi para jemaat dalam kesulitan ekonomi, kiranya Tuhan menolong, membuka jalan, dan kami doakan juga bagi yang lemah tubuh, kiranya Tuhan juga menolong pengobatan dengan baik, dengan tepat pengobatannya itu. Mohon semuanya itu belas kasih daripada Tuhan saja. Terima kasih Tuhan, semua kasih penyertaan di dalam tangan Tuhan. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang hidup. Amin. Amin. 祷告感谢奉靠主耶稣基督的名求的阿们。这个时候我们要为世界祷告，求主帮助俄罗斯不以美国及其盟友支持和乌克兰发生战争，因为它可以引发美俄两个 超级大国之间的战争，这将会是世界的灾难。 Berdoa agar tidak terjadi peperangan antara Rusia dan Ukraina yang didukung negara Amerika dan sekutunya, karena bisa memicu peperangan antara dua negara adidaya Amerika dan Rusia yang akan menjadi malapetaka bagi dunia. Mari kita berdoa. 来，我们为世界来祷告。 Bapa kami yang di surga, kami mendoakan untuk negara Rusia dan Ukraina yang sedang berkecamuk, di mana Ukraina dibantu oleh negara Amerika dan sekutunya. Semuanya itu bisa memicu peperangan antara dua negara. Tuhan yang Maha Pengasih, kami memohon ke dalam tangan Tuhan untuk Amerika dan Rusia ini dengan sungguh-sungguh minta supaya pemimpin-pemimpinnya dengan pertolongan di dalam Tuhan supaya ada satu kerendahan hati untuk supaya ada hikmat yang daripada Tuhan saja untuk supaya tidak terjadi persengketaan itu Tuhan. Itu akan membawa dengan sungguh-sungguh akan membawa menjadi malapetaka bagi dunia ini Tuhan. Tuhan, dengan kasih kemurahan di dalam Tuhan, kami memohon pertolongan selalu di dalam tangan Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami menyerahkan doa-doa kami ini yang jauh daripada sempurna. Kami serahkan semua hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat yang hidup. Amin. Amin. 我们要欢迎一些头一次或者新来参加祷告会的弟兄姐妹们。 Kita akan menyambut mereka yang pertama untuk mengikuti kebaktian doa. 让我们一起来唱，在主里我们是一家人。 Mari kita menyanyi bersama dalam Yesus kita bersaudara. Thank you.
现在是报告。 Saatnya pengumuman. 我们福音堂华民双语的主日崇拜会是每个礼拜天上午10点 透过YouTube进行。 Kebaktian Dwi Bahasa Mandarin dan Hokkien diadakan setiap hari Minggu melalui YouTube jam 10 pagi. Ya. Hua In Zhuzhi Xue mei libai tian shangwu 9:00 toukuo Zoom jingxing. Xiao Zoom lianjie de, qing nimen lianluo women. Sekolah Minggu Dwi Bahasa Mandarin Indonesia diadakan melalui Zoom setiap hari Minggu pukul 9. Silakan menghubungi kami untuk mendapatkan Zoom. 另外我们每拜二晚上7点也是透过Zoom进行我们的查经祷告会。需要Zoom接连的请联络我们。 PA dan doa melalui Zoom setiap hari Selasa jam 7 malam. Silakan menghubungi kami untuk mendapatkan link Zoom. 还有你们当中有特别属灵需要 或者想要分享见证的，也请联络我们。那个 WhatsApp 就是 0895-20611. Bagi jemaat yang mempunyai kebutuhan khusus atau ingin membagikan kesaksiannya, silahkan menghubungi lewat WA, itu nomor 0895-2000-0611. Ya. Yeah. 报告到这里为止，我们再继续唱圣颂第5首。 Mari kita selanjutnya menyanyikan pujian nomor 351. Ya, 信靠顺服. Percaya dan patuh. 请大家起立，我们祝祷。 Mari kita sama-sama berdiri dan akan menerima berkat. 愿上帝的慈爱，主耶稣基督的恩惠，圣灵的感动、交通、引导、能力，常与我们大众人同在，从今直到永远。阿门。 Kita menerima berkat. Kiranya kasih Allah Bapa dan juga anugerah Yesus Kristus
persekutuan Roh Kudus, pimpinan Roh Kudus, dan kuasa Roh Kudus senantiasa menyertai kami sekalian dari hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Cingco metau. Silahkan duduk. Doa. Kita akan berbicara dengan Tuhan. Bagian doa sampai di sini.